Dyma Jac y Jwc yn dod. O, na! Helo, Sali Mali! O, beth ti'n neud yn fanna? Paid, Jac, yr ysgol! O, na, tydw i ddim yn mynd i'r ysgol. Dwi rhy hen, sti. Yr ysgol, Jac! O, rhy hwyr. Ti di cerdded dan yr ysgol. Ysgol? Ie. O, ystol! O, mae'n anlwcus cerdded o dan ystol, yn tydi? Ydy. O, wel, o leia syrthio na ddim pot paent am 'y mhen i. Bydda di'n ofalus, 'na gyd, Jac y Jwc. O, twt, lol. Un o oferhoelion. Ofergoelion, Jac. Ofergoelion? O, ia, hynny hefyd. Gwranda, gan dy fod ti yma, wyt ti'n fodlon yn helpu i i lanhau'r ffenest 'ma? O, o'r gorau ta. Be ti am i fi wneud? Meindia dy ben. A cymra hwn a hwnna. A gwna di'r ochr yna, mi wna i'r ochr hyn. A gwna di'n union r'un peth â dwi'n i wneud ar yr ochr yma. O, Jack, mi fyddi di'n gallu cyrraedd reit at y top. Ti'n llawer talach na fi. O, o'r gorau ta. Um, Jack, rho'r bel i lawr. O, ia, iawn. O, o! O, bydd yn ofalus, Jack! Glanhau ffenestri, y mae Jack a Sally. Y glanhau ffenestri, yn y caffi. Y glanhau ffenestri. Gwnewch chi gyda ni. Reit nawr, Jack, rho dy glwtyn yn y bwced a gwna fel hyn. Wyt ti'n barod i lanhau? Reit te, un, dau, tri. A cer o'r chwith i'r dde. O'r chwith i'r dde. A, a cer lan a lawr. A fyny a lawr. O'r dde i'r chwith. O dde i'r chwith. Gwna symudiad mawr. Mawr, mawr, mawr. Wo, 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 glanhau ffenestri. Mae Jack a Sally. Glanhau ffenestri. Yn y caffi. Glanhau ffenestri. Gwnewch y gyd yn ni. Reit nawr, Jack, wyt ti'n gwylio'r symudiadau edrych unwaith to? Dwi'n mwynhau Sally, coelia fi. Hw, hw, hw. A cer nôl ymlaen. A nôl ymlaen. O, ti'n gwneud yn wych. O, ti'n gwneud yn wych. Cer ti fewn, ti fas. Ti fewn, ti fas, ia. Mae'r clwtyn yn sych. Mae'r clwtyn yn sych. Wo, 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 glanhau ffenestri. Y mae Jack a Sally. Glanhau ffenestri. Yn y caffi. Glanhau ffenestri. Gwnewch y gyd yn ni. Glanhau ffenestri. Mae Jack a Sally. Glanhau ffenestri. Yn y caffi. Glanhau ffenestri. Gwnewch y gyd yn ni. Oh, diolch. Diolch yn fawr, Jack. O, diolch. Popeth yn iawn, Sali Mali. Um, wyt ti am ddod i fewn, Jack? O, na, ddim rwan. Dwi wedi gaddo cyfarfod ar pry bach tew i chwarae pêl droed yn y parc ym Mwncw. Mae o eisiau bod yn gôl. Yn gôl beidiad. Um, gôl geidwad, Jack. Gôl geidwad? Ie. Yeah. O, iawn nhw hefyd. Hwyl rwan. Hwyl. O, o, bydd yn ofalus, Jack. O, mi fydda i. Paid â phoeni. O, ry'n ni'n lwcus fod 'na barc ar bwys y caffi. Os nag wy'n rhy brysur prynhawn 'ma, falle ai draw at Jack a'r pry bach tew am gêm o bêl droed. Nid fi yw'r unig un sy'n eu gwylio nhw. Mae Siani Flewog yn y ffenest hefyd. O, reit te, felly fi fynd i wneud rhywfaint o waith. Oh, jiw, jiw, mae wedi bod yn brysur fan hyn heddi. Mae'r caffi mae wedi bod yn llawn dop drwy'r dydd. Ges i ddim cyfle i fynd draw i'r parc am gêm o bêl-droed. Sgwn i os 'di Jac a'r pry bach tew 'di gorffen chware. O na, does dim sôn amdanyn nhw yn y parc. Dyma nhw ar y gair ar eu ffordd i'r caffi. O, dwi ddim wedi cael amser i symud y bwced mae hyd yn oed. Sut yn dy flaen, pry bach tew, codman, isel a... Jack! Helo, Sally Mally. Helo, Jack. Gawsoch chi gêm dda? Ew, a do, cofia. Ond ti dy flaen, pry bach tew! O, dwi dwad mor gyflym ac y gallai. O, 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 diolch byth. O, helo, pry bach tew. Wyt ti'n iawn? Ti allan o wynt. Mi fysa ti allan o wynt hefyd tasa ti wedi bod yn chwarae pêl-droed efo hwn. O, dwi ddim mor siŵr. Mi o'n i'n chwarae llawer o bêl-droed pan o'n i'n fach. Oeddat? O'n o'n. O, yn pa hafle dda ti'n chwarae? Safle, Jack. Safle? O, ia, hwnnw hefyd. Pa safle ta? Asgellwr. Castellwr? Asgellwr, Jack. Ia, hwnnw hefyd. Ie, ar yr asgell o'n i'n chwarae, achos mod i wedi gallu rhedeg yn gyflym. Mi o'n i'n gyffeiliad mawr i dîm y pentre. Fe fydd yn rhaid i ni gael gêm rhyw ddwrnod, Jac y Jwc. Wel, ia, unrhyw bryd. Jac, o, bydd yn ofalus! O, drycha! Dos i nôl y mop, Jac. Lle mae'r mop, Sali Mali? Yn y cefen, Jac. Twt, twt, twt. Dyna lanast. Lledwydd, lledwydd. O, ata di dy hun, neu mi, mi, mi daga i di. Neu mi ddefnyddia i di i, i fopio'r llawr. Mop, ddudodd Sali Mali, a mop wyt ti, ynde? Hei, brat, mop golchi llestri dwi'n nid mop golchi llawr. O, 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 reit, o, reit, dwi'n mynd. Lledwydd, lledwydd. O, bobol bach, mae nghoesa bach i di blino. Maen nhw'n boenu, Sali Mali. O, ho, ho, ho. Dum dum dwrw dum dwrw dum dwrw dum dum Jac, o, bydd yn ofalus. O, dirym. Dire, dire hwnna ma. O, Dyna ddigon o gwyno rwan y Jac, a ti titha Sali Mali, mae'n hafod i'n grimp, wyddos di. Be gymryd di prif bach tew? Wel, dwi'n credu gymau ddiod o sydd oren os gweli di dda. Jac? O, gyma i'r un peth, diolch yn fawr. O, Sali Mali, dwi eisiau bwyd hefyd. Dwi'n credu gymau y llon plat o frechdana wy. Brechdane wy, iawn. Diolch yn fawr, Sali Mali. Croeso. Wel, rwan ta fain gosti o dyfad. Oedd hwnna'n gêm o bêl droed ardderchog. Nes i chwarae neillduol o dda. A, mor rhedeg i lawr y castell. Asgell, Jack, asgell. O ia, i lawr yr asgell, o, a ma'n anelu am y gôl, a ma'n saethu am y gôl, o, a ma Jack y Jwc, y chwaraewr gorau yn y byd, wedi sgorio! Gôl! Be sy'n digwydd fan hyn? Bydd di'n ofalus, Jack y Jwc. O, mae'n ddrwg gen i. Wel, allan mae chwarae pêl-droed. Ia, Ia, dwi, dwi yn gwybod hynny, Sali Mali. Reit. Dyma chi. Brechdanu wy a dau ddiod oren. Mae rhaid bod syched mowr arnoch chi ar ôl chwarae'r holl bêl-droed 'ma. Wel, di mae pêl-droed yn codi sychad a, a chwant bwyd ar rywun yn tydi rwan. O, be di hwn? Y bil. O, y bil. O, oes, mae eisiau talu siŵr iawn yn does. O, hen fyd creulon eisiau talu. Neith hynna? Na. Wel, dyna ni ta. Diolch yn fawr. O, diolch, Sali Mali. Bita di lawr dy fol rwan, ta, Jac. Wyt ti isio gêm arall o bêl-droed ta pry bach tew? Na, dim gêm arall, Jack. Mae Moli'n brifo, yndi, mae Moli'n brifo. O, ti yn dy flaen pry bach tew? Na, tydw i ddim am ddod i chwarae pêl-droed. Yr unig reswm wyt ti eisiau chwarae di, achos bod Siani Flewog yn clapio bob tro ti'n sgorio gôl heibio fi ynte. Dydw i ddim am ddwad, dyna fo'n ei ben. Dere, Jack. I le? I'r parc am gêm o bêl-droed. Mae'n amser cau'r caffi, ta beth? O'r gorau ta. Wel, wy'n rhaid i mi weld hyn yn byd. Ymlaen, Jack! O, mae Sally Mally wedi sgorio eto. Fe ath y bêl yn syth rhwng coes y Jack. O, o, druan o Jack. Mae Sally Mally'n drech na ge. O, o, dwi'n mynd nôl i'r bocs, mop. Hei, mae e'n paratoi i gicio'r bêl ac mae golwg benderfynol iawn ar ei wyneb e. A dyma fe'n cicio. O, cic galed hefyd. Ac mae'n mynd yn syth am... O, y ffenest! O, beth sy'n digwydd, Mop? Beth oedd y sŵn na? O, sŵn y ffenest yn torri llwy. O, ffenest pwy? O, na, na fo bach. O, llais Siani Flewog oedd hwnna. Uh-huh. O, pwy dorrodd y ffenest e? Wel, edrych!